Нылъёс, кутскиськом эктон степ. Эктон степ тренировкаосты кылдытыса Лариса Закирова пичи дыр малпанзэ быдэстӥз шуыны луоз. Будӥз удмурт гуртын, «Чингыли» ансамбльын эктӥз. Поэтому вот это вот всё, видимо, у меня внутри, да. Когда я слышу удмуртскую музыку, прям я вся, ну, вдохновляюсь этой музыкой. И решила, почему нельзя применить удмуртские движения народные в фитнесе, и решила соединить базовые упражнения фитнеса и плюс удмуртские элементы. Удмурт эктонъёслэн куд-ог люкетъёссы, киосын шонанъёс, тыпыртонъёс сяна, фитнесэ дӥсь люкетъёсты но пыртӥзы. Соосты ини нылъёс асьсэос дасязы: пыдтэм чулкаос, йыркерттэтъёс. Ми вылын удмурт атрибутика. Со милемыз туж заряжает. Тани та браслетъёс звук сёто, и удмуртъёс шуо, озьы шайтанъёс кошко. Вераны кулэ, тренировкаосы пӧртэм арлыдъемъёс вуо. Юлия Закирова кыкетӥ классын дышетске. Куасэн ветлэ, анаез сьӧры фитнесэ но кыстӥськиз. Удмурт кырӟанъёс улсын удмурт тыпыртонъя эктон степе ветлыса, удмурт кылбур но дышетыны мылкыдыз ӝутскиз ини. Шунды, вазь ӵукна сайка синме, турнике шемен, горд шунды каллен ӝутске, ӝырдыса пумен. Азьпалан Ларисалэн мукет ужпумъёсыз сыло ини: нылкышноос борды воргоронъёсты но кыскыны, собере эктон степез мукет ёросъёсы вӧлмытыны, мукет выжы калыкъёслы но аспӧртэм занятиос радъяны. Удмурт шӧмез со сыӵе изюминка луэ, и мыным со туж ас бордаз кыскиз. Но мугорез эскерон, мугорез кыдатон тоже нырысетӥ интые пуксе, шуом. И мон сое ӵошен огазе, фитнесэз но и удмуртэз но кызьы ке огазе карыса, со вообще кыӵе ке но сыӵе пушка-бомба луэ. Нылъёс ушъясько, удмурт шӧмо занятиосын кык пумо пайда басьтоно. Мылкыд сяна, часъем котькуд занятие бере ваньзылэсь ӵош чотаса, мугорзылэн секталазы но кило мындалы кулэсме. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Иворъёс».